segala benda menikmati hidup seperti kami barang. Nama saya Ranambir. Nama saya Muhammad Hussein. Nama saya Usman. Nama saya Muhammad. आज एक और साथ हैं इस वीडियो को टाइटल देगा भाई नवर Aikin tampil Bida Selamat Trenkal Kota Jakarta Selamat Dapur ini kota masa depan Indonesia. Beliau created by TikTok Nusantara. लोगों यार संगत के अंदर निबंधन बागोस जी तो सुनिए वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना कमेंट्स करना इसके साथ चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो के आखिर में हम मकसद का इजहार करेंगे उस वक्त तक हमारे साथ रहें लेट्स गेट स्टार्टेड Presiden RI Prabowo Subianto telah menandatangani Undang-Undang Nomor 151 Tahun 2024 yang mengatur tentang perubahan nomenklatur jabatan di Provinsi Daerah Khusus Jakarta. Dengan diberlakukannya undang-undang ini, Gubernur dan Wakil Gubernur hasil Pilgub 2024 akan menjadi Gubernur dan Wakil Gubernur Daerah Khusus Jakarta atau DKJ. Mengutip dari laman Jaringan Dokumentasi dan Informasi Hukum atau JDIH Kementerian Sekretariat Negara, Undang-Undang Nomor 151 Tahun 2024 tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2024 tentang Daerah Khusus Jakarta atau DKJ disahkan oleh Presiden Prabowo pada 30 November 2024. Dengan diberlakukannya undang-undang ini, maka jabatan yang sebelumnya melekat pada Provinsi DKI Jakarta kini diubah menjadi Provinsi Daerah Khusus Jakarta. Perubahan ini mencakup jabatan gubernur dan wakil gubernur hasil Pilkada 2024, serta anggota DPRD, DPR, dan DPD hasil Pileg 2024. Meskipun Jakarta tidak lagi berstatus sebagai ibu kota negara, Pasal 2 Undang-Undang tersebut menyatakan bahwa pemindahan resmi ibu kota dari Jakarta ke ibu kota Nusantara di Kalimantan Timur masih menunggu keputusan Presiden. Pemirsa, Presiden Prabowo Subianto resmi menandatangani revisi Undang-Undang Provinsi DKJ. Ada sejumlah ketentuan yang berubah dari Belait ini, tapi apakah itu berarti ibu kota negara sudah resmi pindah dari Jakarta ke Nusantara di Kalimantan Timur? Kami ajak Anda untuk membahasnya dengan sejumlah infografis berikut ini menanti pemindahan ibu kota ke Nusantara. Jadi pemirsa, revisi ini tercatat sebagai Undang-Undang Nomor 151 Tahun 2024 tentang perubahan Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2024 tentang Provinsi DKJ atau Daerah Khusus Jakarta. Aturan ini diteken atau ditandatangani oleh Presiden Prabowo Subianto tanggal 30 November 2024 lalu, yang pada intinya memuat perubahan nomenklatur Jakarta yang melekat pada jabatan gubernur hingga anggota legislatif. Nah pemirsa, perubahan nomenklatur ini nantinya akan menjadi pasal 70A, 70B, 70C hingga 70D dalam Undang-Undang Provinsi DKJ yang rinciannya seperti ini. Kita lihat satu persatu pemirsa, bahwa untuk gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta hasil Pilkada 2024 dinyatakan menjadi gubernur dan wakil gubernur Daerah Khusus Jakarta. Kemudian, untuk anggota DPRD DKI Jakarta menjadi anggota DPRD Daerah Khusus Jakarta. Berikutnya adalah untuk anggota DPR RI dari daerah pemilihan atau Dapil DKI Jakarta berubah menjadi anggota DPR RI daerah pemilihan Daerah Khusus Jakarta. Sama halnya dengan anggota DPD RI daerah pemilihan DKI Jakarta menjadi anggota DPD RI daerah pemilihan Daerah Khusus Jakarta. Nah, untuk perubahan nomenklatur ini pemirsa bukan hanya soal nomenklatur Jakarta pada jabatan publik, tapi revisi Undang-Undang DKJ ini juga mempertegas soal kapan pemindahan resmi ibu kota negara. Hal ini diatur dalam Pasal 2 Undang-Undang Nomor 151 Tahun 2024. Kita lihat di slide berikutnya yang menyatakan bahwa keputusan Presiden mengenai pemindahan ibu kota negara Kesatuan Republik Indonesia dari Provinsi Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta ke Ibu Kota Nusantara ditetapkan kemudian. Jadi artinya ibu kota negara baru akan sah berpindah ketika Presiden menerbitkan Kepres atau keputusan Presiden. Jadi apakah ini berarti Jakarta masih berstatus ibu kota negara?
Nah, kita lihat aturan berikut ini pemirsa, yaitu pasal 39 ayat 1 Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2022 tentang Ibu Kota Negara atau IKN. Berbunyi, kedudukan, fungsi, dan peran Ibu Kota Negara tetap berada di Provinsi Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta sampai dengan tanggal ditetapkannya pemindahan Ibu Kota Negara dari Provinsi Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta ke Ibu Kota Nusantara dengan keputusan Presiden. Jadi ditegaskan kembali bahwa kalau merujuk dari pasal ini dan juga selama belum ada kepres pemindahan IKN ke Nusantara, maka Jakarta tetap ibu kota negara. Meskipun memang persiapan pemindahan ibu kota terus dilakukan dan persoalan nomenklatur Jakarta bukan lagi DKI tapi DKJ, Daerah Khusus Jakarta, atau banyak disebut sebagai pusat pertumbuhan ekonomi di Indonesia. Nah, pemirsa, penantian keputusan Presiden tentang pemindahan IKN pun dikritisi oleh sejumlah pihak, salah satunya oleh anggota DPR RI. Kami mengutip pernyataan dari Anies Biarwati, anggota Balek atau Badan Legislasi DPR RI fraksi PKS, yang pada intinya mendesak ada batas waktu, lengkapnya seperti ini. Untuk mengatasi ketidakpastian hukum perihal status Jakarta, maka perlu untuk menegaskan batas waktu terbitnya keputusan Presiden tentang pemindahan ibu kota negara dari Jakarta ke Nusantara dalam ketentuan peralihan yang diatur dalam Undang-Undang DKJ. Tadi ya, yang di pasal 2 Undang-Undang 151 2024. Nah, pemirsa, lalu apa sebetulnya target dari pemerintahan Presiden Prabowo Subianto soal pemindahan IKN ini? Kami mengambil beberapa kutipan usai para menteri dan kepala lembaga mengikuti pelatihan di Magelang akhir Oktober lalu. Ini kompak menyebutkan soal kesiapan IKN ini sekitar 3-4 tahun lagi. Misalnya dari Kepala Otorita IKN Basuki Hadimulyono menyatakan beliau atau Presiden minta supaya IKN selesai 3-4 tahun, termasuk ekosistemnya, prasarana dasar dan lainnya. Hunian, perkantoran kementerian, semua harus disiapkan. Jadi fokus pada kesiapan infrastruktur terlebih dahulu. Kemudian Mensesnek Prasetyo Hadi juga menyampaikan kalau tadi di Magelang disampaikan 3-4 tahun itu adalah target beliau, target Presiden yang harus selesai semua infrastruktur supaya bisa dipergunakan baik oleh eksekutif, yudikatif, dan legislatif. Jadi yang berpindah bukan hanya eksekutif saja, bukan hanya presiden, tapi seluruh lembaga negara ini ditargetkan akan pindah pada 3-4 tahun lagi. Nah, pemirsa, yang terkini kami juga akan menampilkan pernyataan dari Menteri Pekerjaan Umum Dodi Hanggodo yang tanggal 6 Desember kemarin ini menyampaikan bahwa targetnya Pak Prabowo itu 17 Agustus 2028 sudah berkantor di sana atau di Nusantara. Selambatnya adalah 17 Agustus 2029. Jadi kalau di Agustus tahun ini kita sudah melihat ya ada upacara peringatan detik-detik proklamasi di IKN di Nusantara. Nah, kira-kira masih kurang lebih 4 atau 5 tahun lagi Presiden Prabowo Subianto akan berkantor di IKN sepenuhnya. Jadi itulah pemirsa update terkini soal bagaimana kita menantikan pemindahan ibu kota ke Nusantara meskipun namanya sudah tidak lagi DKI Jakarta, tapi nampaknya kita masih harus menunggu keputusan Presiden supaya resmi berpindah dari Jakarta ke Nusantara. ये वीडियो देखकर काफी अच्छा लगा। इस बैंड काफी अच्छी इंडोनेशिया की बिल्डिंग्स दिखाई, नई बिल्डिंग्स बन रही है, काफी अच्छा लगा देखकर, बहुत मजा आया। ये इस वीडियो में मुझे बहुत अच्छी अच्छी इन्होंने बिल्डिंगें दिखाई, जगह दिखाई थी, इसलिए वीडियो मुझे बहुत अच्छी लगी। तो गाइस यार नज़ारा की जो है ना, आज मैंने फर्स्ट टाइम में जो बैंक देखा है ना इंडोनेशिया को, वो ही कमाल की बैंक की जो बिल्डिंग थी वो बहुत ही कमाल की थी यार, एंड लेवल बनी हुई थी। तो बाकी तो नज़ारा तो वाकई बहुत है, पूरे का पूरे बहुत ही कमाल का है। अच्छी वीडियो थी यार, मजा आया। तो वाकई ये जो इंडोनेशिया का नया शहर बन रहा है ये बहुत ज़्यादा कमाल का है और मुझे
ऐसे फील हो रहा है कि जैसे इसने जकार्ता को पीछे छोड़ देना है, और जैसे इसमें अभी कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, अभी बहुत ज्यादा जो है कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, अभी तो सिर्फ थोड़ा सा जो है कंस्ट्रक्शन का काम कंप्लीट हुआ है। तो इंशाल्लाह ताला इस सिटी का यार पूरे वर्ल्ड में नाम होगा, और जिस हिसाब से इसको बना रहे हैं ये बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही कमाल की बनेगी इंशाल्लाह। और हमारी तो दुआ है कि अल्लाह पाक आपको मज़ीद करीम अता फरमाए, आमीन। अमेजिंग वीडियो थी, देखकर अच्छा लगा, भाई ने अच्छी वीडियो बनाई है, हमने एंजॉय किया। आई होप कि आप लोगों ने भी एंजॉय किया होगा। अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट्स करना, इसके चैनल को सब्सक्राइब करना, इंस्टाग्राम और फेसबुक का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, फॉलो करें। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।